Куславккасем ӑмӑртмалла купӑста тӑварларӗҫ, турарӗҫ, ӑна мухтаса такмаксем шӑрантарчӗҫ. Иртнӗ эрнере Куславккари Кунер ялӗнче Василий Семенов фермер пуҫарнипе йӑлана кӗнӗ купӑста фестивалӗ иртрӗ. Республикӑри вун-вун пахчаҫӑ кӑҫалхи ӑнса пулнӑ купӑстана тирпейлес енӗпе тупӑшма фестивале васкарӗ. Кулинарсем тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме хыпӑнчӗҫ. Кӗреке сӗтелӗ купӑстаран пӗҫернӗ тӗрлӗ кукӑльпа салатсен йывӑрӑшӗпе авӑнса тӑчӗ. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ тултарнӑ чашӑксем вара куҫ умӗнчех пушанса пычӗҫ. Урамра иртсе пыракансем те купӑстана тутанса пӑхмасӑр кайман. Вӗсем валли урамра ятарлӑ сӗтел лартнӑ. Тутлӑ. Лайӑх. Питӗ лайӑх. Лайӑх, лайӑх. Вырӑнта пурӑнакансем купӑстана мӗнле лартса ӳстермеллине, ӑна мӗнле пӑхмаллине аван ӑнкартаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри куҫпа пӑхсах ҫимӗҫ мӗн чуль тайнине палӑртма пултарать. 350. 7 350. О, эсир вара вообще пӑтранчӑка улттӑ та улнӑ кӑна унта. Анчах. Ку конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи 40 граммлӑх кӑна йӑнӑшрӗ. Паллах, ӑмӑрту талашусӑр пулмасть. Ҫавӑнпа та хуравсене электронлӑ тараса ҫинче тӗрӗслерӗҫ. Ҫавӑн пекех фестивалӗн йӑли-йӗрки тӑрӑх чи йывӑр купӑстана палӑртмалла. Ытти ҫулсенче вӑл сакӑр-тӑхӑр килограмран иртмен пулсан, кӑҫалхи 14 килограмм та 230 грамм таять. Тӑванӑмӑрсем, ӗненетӗр-и ҫук-и, ултӑ кило та ултҫӗр грамм. Купӑстана илемлӗ, вӗтӗ туракансем те ӑмӑртрӗҫ кунта. Ӑстасен ахаль ҫӗҫӗсем мар, ятарлисем. Ку ӗҫе лайӑхрах та хӑвӑртрах тӑвакансем арҫынсем иккен. Кто будет учить? Он самый нумайи. Ударник труда. 380. Купӑстана вӗтӗ турама ҫӑмӑл мар тата унсӑр пуҫне асӑрханмасан пӳрнесене те касса илме пулать. Ҫавӑнпа та фестивале хутшӑнакансене «Поддержка» патшалӑх страховани компанийӗ 10 000 тенкӗлӗх страхларӗ. Уявра чӑннипех те никама та кичем пулмарӗ. Пӗрисем купӑста тумӗсем хатӗрлесе килнӗ, теприсем такмаксем каларӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫал фестивальте пӗрремӗш хут чӑваш ташшин ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Кунта профессионалсем ҫеҫ мар, ахаль ташша кӑмӑллакансем те хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене куракансем алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Хисепле паян пирӗн енчи купӑста, чарӗ кайна аякка, пурте кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫитес ҫул купӑста фестивалӗ республика ҫыннисене каллех Куславккара пуҫтарӗ. Фестиваль мӗнле пулни пире килӗшрӗ, ӑнчӗ темелле, хотя пӗтӗмпех пулав меры шутланӑ пек. Апла пулин те халӑха питӗ килӗшрӗ. Пурте ӑна каллех курасшӑн фестивале, пурте ирттересшӗн. Паянхи куна ҫакнашкал фестиваль Раҫҫейӗпе те ҫук. Ҫавӑнпа та кунта хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, ытти регионтан та чылайӑн килеҫҫӗ. Чӑвашран тӗлӗнме пӑрахмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов.